Kardom, neli B News 7 thanpang Sami Bismai Tissopi, birta angton pen arju-ik tha. Umahar Rapati alongri along pini nini kechok volo keterpon. West Karbi Anglong, Kolonggar Rongmider arong along, Imdei Umahar Rapati alongri Kong Habe ahongjai along volo keter kepajutpon. Labangso along rong arat pen kevang arnam pharo atum aphan patuve ajo kachihut kachiput along arnam pharo atum pen pining asengkan apharman inghun ke-ik inghun kedok kapelongponji aphan pura hirjume hangpi tekang. Lapen Umahar Rapati alongri along kelongpon kopipi loma, sangtum, hantum, tangka maha, kachirung kacherek kelongpon anke pini arnam pharo arideng pajirpon. News Desk Report, B News 7, lapen alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Itum kani kangsam si kipi mati. Keduk pen le kipi kali mati. Avepin na si kipi. Cholo badi. Te ahoklo itum pini chiklo tarik 19, pini 18 pen ni aprogram ke, ta pini 19 pini dak itum Umahar Rapati alongri along itum bang arnam pharo atum, Pinpo Rong Arak pen bang arnam pharo atum volo vosar kapangri along. Dak ke volo vosar alongri kali, itum alongri ke seta dak ke Himphe alongri chot. Tame itum Himphe pini Pinpo Rong Arak arnam pharo atum aphan cho bangphli kethe bangphli ahukum pensi nelitum Umahar alongri along habe bangphli pen bang throksi do, habe bang throksi do, nelitum Himphe pini lodunlo. Nelitum pini Himphe lodundet aphi ke aphi puthot arnam pharo atum bang hadak Botor Bokan, Botor Sarpo, Bokan Sarpo, kakli sining kepu longle kepu, sining kenda longle kenda arnam aphansi bang hadak sining, arnam pharo atum bang hadak mo Botor Sarpo kakli along bang horon jatangpo, dak itum Umahar alongri ta inghun kedok arve kedok dopo pu abang arnam pharo atum nang horon pi tekanglo, nelitum ta arnam pharo atum aphan chorodunlo, nelitum ta, ansi nelitum ta Umahar Rapati alongri along nelitum dak inghun kedok arve kedok longponpo pusi nelitum arnam pharo atum aphan ahai hangdunsi nelitum pini dak Umahar Rapati alongri along pini tarik 19 arni pini dak non chopo junpo, ta arnam pharo atum bang dak pen ha Nokbare alongri damthupo. Lancho. Neli mena abang ke ahoklo, nelitum Umahar Rapati alongri along ke neli dak Umahar Habe kong-iklo, lapen neli men abang ke Imbe Umahar Habe konglo, pen nelitum Umahar Rapati alongri along ke nelitum dak Habe kong-iklo neli, lapen neli kedo adim abang ke lake dak Kolonga, Romindar, Rongphar arong, neli daksi dolo, dak itum neli hem amat dak ke, dak ke neli hem amat. Umahar alongri along nelitum volo keter hangke pu ahormu abang ave. Hang. Bonsitame isi ni pu arnam pharo atum pen kachingvai cheton te bichar bichar arjoni ba sini ke, ni kanini abang ke itum khangkedet le, sitame itum pini abang ke itum janon arnam pharo sok pen chingvai chingsai pen keme kechok nangji aphan pen itum sokthe sangthe mini lapen itum Umahar alongri ta keme kechok nangji pu pen itum chingvai cheton pensi itum pini, pining abang ke itum khanglo lapen itum pining an abang ke itum aron ateng niyom nihat pen itum klempon. Lalo, aphrangsi Karbi Anglong Live apharangke atum aphan itum Karbi, itum la Umahar Rapati alongri Sar Habe Amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen neli pini pachinidun alamthe lahelo, tuve pen nelitum la Ronghang Rongbong Rong Arak pen arnam pharo atum nelitum Umahar Rapati alongri vanglo, nanglelo lapen Alangtum tuve jo pangthang kachihut kachiput nelitum longri committee atum anta arjudun longlo. Lapen kachihut kachiput ateng bonde pini abang nelitum ning aronglo. Athe alanglitum botor sarpo arnam karkliji aphan, volo vosar him phe-e kapangriji aphansi alanglitum vanglo nelitum Maharapati alongri. Lapen nelitum dak ongdung abangphu bangphi Karbi aman peng edu pen danglok pini an chetongdunlo lapen pini abangke nelitum alanglitum arnam pharo arideng him phe-e tangka maha asapsovet pusitame itum ning arong pen lutdun longlo. Lapen isi ning karong abang lahelo tuve alanglitum kachihut along ta pining abangke nanglitum Maharapati alongri abang ta inghun kedok arve kedok, inghun keme arve keme, botor bokan keme, sokthe sangthe kemeji aphan, keplangji aphan, kephiji aphan, labangso nanglitum alongri aphan ta hirjume tuve jo pangthang alanglitum nanghangpilo, lasi nelitum Maharapati Sar Habe Amei pen ta ning ingsamlo. Lapen pini abangke him phe-e abang nelitum aphai abang neli than akhedalo do-an pusitame arnam pharo arideng nelitum Sar Habe Amei ahin pen lutdun longlo.